Grzesiu, co robisz? Ciszej, no ciszej. Poluje. No poluje. Jak polujesz? Na kota poluje, w sensie aparatem poluje, zdjęcie robię, no. No, mówię ci. To po co robisz te zdjęcia? Po co? Konkurs jest fotograficzny. Gminny konkurs fotograficzny ogłosili w Goku, no i no co, nie ma wystartować? No wystartuję sobie, pomyślałem sobie, nie? Nie, no, No. pewno to warto w ogóle? No warto, słuchaj, będą fajne nagrody, takie rzeczowe, super ekstra. No i w ogóle są dwie kategorie, albo pykasz zwierzątka, albo ludzi pykasz, no rozumiesz, natura albo kategoria człowiek. Nie, ja to tam wolę sobie w grę popykać. A, w grę, to weź sobie komórkę i komórką popykaj, ale w naturze popykaj, no może jakieś zdjęcie trafisz, coś zrobisz i będzie pięknie. Wysyłasz to do nich na ich adres mailowy i już. No, a informacje znajdziesz na Facebooku i na stronie internetowej. Proste? Proste. Mówię ci, jak kota w naturalnym środowisku pstrykniesz? Pstrykniesz. No pewnie, że pstrykniesz.